Ahellil wis 131, asefru n walluy sɣur Dawed, yeqqar: Ay Ameɣlal, ur ittneffix wul-iw, ur ttmuqulent wallen-iw s ssux. Ur ssekcameɣ ara iman-iw di temsal timeqqranin, deg wayen i d-ikkan nnig-i. Ala, tarwiḥt-iw tethedden, tessusem, am llufan yerwan deg irebbi n yemma-s. Tarwiḥt-iw tethedden, am llufan yerwan deg irebbi-w. Ay Isṛayil, rǧu Ameɣlal si tura i dayem. Amin, amin, amin.